Хүхюу буряад. Сайн байна. Бидэнэй ешэн хурал шабганса гээшэб. 75-яа дабаашье һаа, гэмгүй хэн гэжэ гүйтэйшэб гэмэ мадам Хүмдөө. Кеша, гэрээ хараад байгаарай. Ойлгоо? Одоол мүнөө сүлөө боложо, балет гээшые амидыгаар хараха гэжэ шиидэб. Бурхан, тэрэ театр ороод, дээшээ харахадамни, томо люстра, мянган лампочкатай. Нэгэшье кином гэжэ байхагүй. Пээ, энэ люстрын дээрэһээ мүнэшөө һаа, хайрата Кеша миисгэймни гансаар үлэшэхэл даа. Гэнтэ свет унтаршоо. Тиигээд лэ нэгэ хүн тайзан дээрэ гараба. Энэ шангамнай хэн гээшэб гэжэ хүршэһөө асуухадам, дядя Жора гэбэ. Тэрэ дядя Жора гээшэнь тэдээндэ ехээр бэерхэжэ, модоор шарбажа эхилээ. Ши наада, ши бү наада, ши юундэ муугаар нааданабши, таанар хуу буруу нааданат гэхэ гэнэ хэбэртэй. Һүүлээр нэгэ хүүхэн гансал тапочка, юбкатай гаража ерээ. Иишээшье гэшхэлхэ юм, тиишээшье гэшхэлхэ юм. Баараһан, хэлэ амагүй юм хаш. Бидэндэ нэгэ юумэ хэлэхэ һанаатай хаш. Хэнһээб даа ехэ айна янзатай. Үбгэниинь гараад ерэбэ даа. Һамга наһан удхагүй тапочкатай, һолгоодхотой. Баһал хэлэ амагүй. Һамгандаа дүтэлөөд: «Ши эшэнэгүй гүш, энэ олон хүнэй урда ганса тапочка, юбкаар гарашоод?» — гэжэ зандана. «Шамһаа һурахагүйб», — гэжэ тэрэнь харуулба. Үбгэниинь уурлаад, тэрэнээ үргөөд, дахин иишээшье гэшхэлхэ юм, тиишээшье гэшхэлхэ юм. Хайшан энээниие шэдэжэрхихээб гээшэб гэжэ бодоно хадаа. Эрьюулжэ, эрьюулжэ шэдэжэрхибэ. Баарһан даа, тэрэнь шторын саагуур ниидээд орошоо. Ой, һалаа, һалаа. Үбгэниинь хойноһоонь гүйжэ ябашаба. Минута үнгэрөө юм гү, үгы юм гү, хоюулаа гарнуудаа барилсанхай гарабад. Ой, мир болоо юм хадаа. Хүнүүд сэсэгүүдые шэдэнэ, браво гэжэ байжа хашхаралдаба. Тэрэ хоёрнай ехэл извиняться болобо даа. «Извините, извините, дахин тиигэхэгүйбди», — гэһэндэл дохижол, дохижол, дохижол байгаа. Би ехэл уяржа, «Горько!» гэжэ хашхарааб. Ой, амидыгаар балет хаража зоригжооб. Шэнэ юумэндэ һурахада хэзээдэшье орой бэшэ.